E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua pāruru ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi nei, e hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē mahana ʻāpī, te aho ʻāpī, nō tātou, e te tumu ia tātou e fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, e tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa atu te natirara, te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu nō Pōrīnetia, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻoutou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa mai i mua i tāna haʻapiʻiraʻa, tāna parau, ʻia riro te reira ei arataʻi ia tātou i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nā reira atoʻa tō tātou mau feiā tē pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. E ʻoutou ʻo tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, terā atu tāpaʻo aroha, i rotopū ia tātou, te taeaʻe Philip, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. ʻIa ora na e te taeaʻe Claude, ʻia ora na ʻo tātou e faʻaroʻo mai nei, e hau atu te feiā mai te peu ē tē faʻaruru ra ʻoutou i te ʻati, te ʻati miti faʻaʻī, miti teitei. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou, ʻia pāruru mai te Atua ia ʻoutou. Nā reira atoʻa te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, ha? ʻOia, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Claude, ʻāreʻa atoʻa te taeaʻe Philip, tae noa atu i tō tātou tuahine Valencia, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai tā te Atua parau i te mahana, ʻia maitaʻi ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa, e tae noa atu i te mau ʻutuāfare paʻi e faʻaʻitehia ra, ʻua fifi ānei rātou nā roto i te miti rahi. ʻIa faʻaitoito mai, e tauturu mai, e pure atoʻa e tātou nō rātou atoʻa. Nā reira atoʻa tō tātou tuahine Valencia, ʻia maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, nāna e tiʻaʻau tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te roro uira. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻōmuahia atu tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure a te taeaʻe Philip. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua mana hope i te ao ra, māuruuru mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi. ʻOia mau, tē tuʻu nei mātou i tō mātou ora, i tō mātou taʻatoʻaraʻa i roto i tō ʻoe rima i te taime nei. Nō te mea ʻua hinaʻaro ʻoe e faʻatae e paraparau ia mātou nā roto i tā ʻoe parau, e nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua. Tē hinaʻaro atoʻa nei rā mātou i te poʻipoʻi, pūpū atu te mau ʻutuāfare, mai te peu ē tē faʻaruru rātou i te ʻati, nā ʻoe e tauturu, nā ʻoe e pāruru ia rātou. E te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe teie mau parau atoʻa ʻia tāmahana na, e ʻia hōroʻa te tiʻaturiraʻa pāpū i roto iā ʻoe, nō te mea ʻua tano maitaʻi te tumu parau. ʻIa haʻapāpū mātou i tō mātou faʻaroʻo i roto iā ʻoe anaʻe, e ʻoe anaʻe te pāhonoraʻa e roaʻa ai ia mātou i te pūai i roto i tō mātou oraraʻa. Nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e faʻaʻī ia mātou i te ʻite, te paʻari, nō te mea tā ʻoe parau, ʻo te parau mau ia. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa, e tāparu atu e mātou i te pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tā tātou pure, te taeaʻe Philip, e te poʻipoʻi, ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou manaʻo nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa toru nō te poʻipoʻi, tei roto tātou i te hepetoma toru nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E hou rā tātou e haere atu ai i niʻa iho i te hohonuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa toru nō teie poʻipoʻi nei. E faʻahaʻamanaʻo ai tātou te haʻapiʻiraʻa o tei ravehia mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te mau tāmataraʻa e fā mai, ʻoia hoʻi, tei roto ia te haʻapiʻiraʻa te pani ʻaraea. E te poʻipoʻi nei, Tei roto tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻāfata ʻāua. E teie haʻapiʻiraʻa toru, nō te mea ʻua riro teie mau haʻapiʻiraʻa nā tātou e te mau hepetoma atoʻa, ei haʻaferuriraʻa, tautururaʻa ia tātou, e arataʻiraʻa ia tātou, i tē haere ra tātou hia, nō hia mai tātou, e aha te mau fifi tā tātou e fārerei nei i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niuniu, 40 45 59 e 60. Nō reira, e haere tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa toru, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava. I roto i te Petero 1, pene 1, i te ʻīrava 6. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie haʻapiʻiraʻa o tē faʻahitihia e Petero, ʻIa rahi tō ʻoutou ʻoaʻoa i te reira, taiā poto noa ʻoutou i teie nei, nō te mea tiʻa ia i te mau pohe ʻē ra. I roto i te faʻahitiraʻa, tā ʻorometua Freddy, i teie faʻahitiraʻahia e Petero, tē vai nei te tahi mau taʻo o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō te tautururaʻa ia tātou, te arataʻiraʻa ia tātou, i niʻa iho i te tereraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi. E tē faʻahiti nei ʻo Petero i te ʻōmuaraʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō tō ʻoutou ʻoaʻoa. ʻEre? E te piti, ʻoia hoʻi, taiā poto noa tō ʻoutou. ʻEre? E muri mai, tē nā ʻō ra, nō te mea tiʻa ia e mau pohe ʻē ra. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te ʻōmuaraʻa i te haʻapiʻiraʻa, te faʻahitiraʻa a Petero? ʻOia mau, taeaʻe Claude, māuruuru paʻi nō teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, nō te tahi haʻapotoraʻa nō niʻa i te ʻīrava i roto i te Petero 1, te pene 1, te ʻīrava 6, ā? ʻIa au e terā mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa ra. I teie nei ʻo Petero, tē pāpaʻi ra ʻōna i te mau taeaʻe, te mau tuahine e pārahi ra i roto i terā tuhaʻa fenua o te piʻi i te mahana o Turetia. Tē fifi ra rātou, nō te mea ʻua piʻihia rātou e mau taʻata Teretitiano, tē amo ra paʻi rātou i terā iʻoa nō Ietu Metia. Nā roto paʻi i te reo farāni Christ, te parau atoʻahia te Kirito. Nō reira, i te reira tau, tē vai ra terā faʻatereraʻa a te hau Roma, e tē vai atoʻa ra terā faʻanahoraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa a te taʻata ʻētene i roto i te hau Roma, e nā hea parau, e haʻamori te ʻēmepara. I teie nei rā mau taʻata Teretitiano, e haʻamori ia Ietu, haʻamori i te Atua, e hiʻo ʻē, mataʻēhia ia rātou, nō reira, tē hāmani-ʻino-hia ra rātou. E ʻo Petero, tē pāpaʻi ra ʻo Petero i teie rata, nō te parau ia rātou e ʻa ʻoaʻoa rātou, nō te aha, nō terā, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 4, nō te mea ʻua faʻataʻahia te tahi faufaʻa mure ʻore, te pōraʻo ʻore, nā rātou, nā te mau taʻata Teretitiano, e nō te reira faufaʻa tā te Atua i faʻataʻa, e faʻaineine mai ra, e ʻo tā te Atua e hōroʻa mai i te mahana Ietu e hoʻi mai ai, ʻa ʻoaʻoa ʻoutou i te mea nō ʻoutou te reira. E noa atu ai i teie taime, e tē faʻaruru ʻoutou i te tahi mau pohe, nō te tahi noa mau taime tei poto noa. Nō terā rā faufaʻa, tā te Atua e faʻaineine mai ra nō ʻoutou, e nā ʻoutou te reira, tā te Atua e hōroʻa mai, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻa ʻoaʻoa ʻoutou i niʻa i te reira manaʻo. Māuruuru te ʻorometua nō te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tā tātou nei, taeaʻe Philip, i roto paʻi i te pōporo tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahitihia ra te ʻāfata ʻāua. ʻEre? E faʻahiti nei e te parau nō te ʻāfata ʻāua, e ō mai te tahi mau manaʻo. ʻEre? E aha te manaʻo mātāmua tāʻu i tāpeʻa mai i roto i te ʻāfata ʻāua, ʻoia hoʻi ʻua riro ia te ʻāfata ʻāua ei herepata. ʻEre? Te ʻāfata ʻāua, e faʻahōhoʻa ra i niʻa iho i te faʻahitiraʻa, i te faʻahitiraʻa a te ʻāpōsetolo Petero, niʻa iho paʻi teie ʻoaʻoaraʻa poto, ʻere? Taiā poto noa, i niʻa iho i te mau pohe ʻē, ʻere? Tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te manu. Teie manu, tei roto ʻōna i te hōʻē ʻāfata. ʻEre? ʻUa riro teie manu ei haruharuraʻa mai i te tahi mau mea, i roto i tōna, te mau hīmene, ʻere? ʻO tāna e faʻaroʻo ra i te vāhi i te reira ʻōna. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai nā tātou i teie poʻipoʻi nei? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Claude. ʻOia, e hiʻoraʻa teie, tano maitaʻi tō ʻoe haʻapāpūraʻa, e hiʻoraʻa teie e hōroʻahia mai nei. Nō te mea, i roto i te tuatāpaparaʻa a te feiā e haʻapiʻi nei i te mau manu nāhea rātou ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te tahi o te mau hīmene o tei haʻapiʻihia ia rātou. Mai te peu e haʻapiʻihia te mau manu i roto i te māniania, ʻaore rā i mua i te mau taʻata e mea rahi te mau reo, te mau mea e ora i roto i tāna faʻaroʻoraʻa. Mea fifi nō te manu i te haʻapiʻi maitaʻi, ʻia tāpeʻa maitaʻi i teie mau haʻapiʻiraʻa. E te haʻapāpū ra te manaʻo o tei hōroʻahia mai i roto ia tātou ē, e tuʻu rā teie manu i roto i te tahi ʻāfata, i roto i te tahi vāhi pōiri, ʻia nehenehe te taʻata haʻapiʻi ʻia haʻapiʻi ʻōna anaʻe i teie manu. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, e ʻia mau anaʻe teie mau haʻapiʻiraʻa, teie mau pehe e hōroʻahia atu ra i teie manu, ʻia tūnaʻihia i mua i te taʻata, ʻaita tōna feruriraʻa e nane faʻahou. ʻUa tano maitaʻi te faʻahōhoʻaraʻa i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te mea, te reira te hinaʻaro o te Atua, hinaʻaro o te Atua ē, ʻia hinaʻaro tātou ē, ʻia ʻite maitaʻi e aha te hinaʻaro o te Atua, e au ia tātou ʻia tae i te hōʻē taime e haere i roto i te vāhi pōiri, tātou anaʻe te Atua, i reira tātou e māramarama maitaʻi ē nō te aha te Atua i arataʻi ia tātou i roto i te reira. Māuruuru te Philip nō niʻa iho teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou. Teie nei, te ʻorometua Freddy. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia ʻati i niʻa iho i tō tātou Atua, maoti te mau fifi e fārereihia nei tātou i te mau mahana atoʻa. ʻEre? E aha paʻi te rāveʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, e nehenehe tātou ʻia ʻore ʻia topa i roto i te herepata, ʻere, o tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa taiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 11, e te ʻīrava 16 e te ʻīrava 17, ē? I muri aʻe paʻi tō te Atua hāmaniraʻa i te taʻata e mea maitaʻi roa, tē vai ra ia tā te Atua faʻanahoraʻa nō teie taʻata, ʻia peʻe teie taʻata, e maitaʻi nō ʻōna, nō te mea nā te Atua maitaʻi roa e hōroʻa mai ra. Terā ia te faʻanahoraʻa, te auraʻa ra, te faʻanahoraʻa, nā ʻō mai te Atua ē, ʻia ʻamu ʻoe i terā, e maitaʻi ʻoe, ʻia ʻamu ʻoe i terā, e fifi. E ʻo vau, ʻaita e hinaʻaro ia ʻoe ʻia rave i terā, ʻaita e hinaʻaro ia ʻoe ʻia pohe, e te auraʻa ra, tē faʻaʻite mai ra te Atua, ʻua here te Atua ia. Te auraʻa ra, te Atua ia, te Atua paʻi, te Atua ia te faʻanahoraʻa, e tāna e parau mai, nō te mea, e faʻanahoraʻa tā te Atua i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, e terā faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nehenehe roa. ʻOia hoʻi, nā roto ia tātou, ʻia ʻitehia mai, ʻo vai ʻōna i mua i tō te ao taʻata. Fātata mai teie paʻi hōhoʻa nō teie manu, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia tūnaʻihia mai te tā Philip parau ra, ʻia tuʻuhia i roto i te hōʻē vāhi pōiri. E hīmene tāna hinaʻaro ra i teie manu ʻia ʻite maitaʻi, i terā taime, teie manu anaʻe, e ʻōna anaʻe ʻia haʻapiʻi atu, e reira e haru maitaʻi ai. ʻUa hinaʻaro atoʻa ia te Atua, e reira tātou e māramarama, ʻia tae i terā taime, tātou anaʻe e te Atua, tō te Atua e hinaʻaro, ʻia ʻite maitaʻi tō tātou i te Atua, e haʻapiʻi mai te Atua, ʻo tātou anaʻe ia ʻōna, e ʻia tāpeʻa mai tātou taua hīmene ra, tā te Atua e hinaʻaro, ʻia hīmene tātou, nō te mea terā hīmene, e hīmene nehenehe roa, nō niʻa i te Atua. E tā tātou e hinaʻaro nei e faʻaʻite paʻi i te taʻata, ʻo vai terā Atua. Nō te mea tōna parau, tōna paʻi mau paraparau, ʻia hīmene rahi mau parau maitataʻi ana, e. Te taeaʻe Philip, tē faʻahiti ra ʻoe ʻāruʻera nō niʻa iho i te hiʻoraʻa nō teie manu. ʻIa ʻore paʻi ʻoia ʻia tāmau maitaʻi i te hīmene tāna e faʻaroʻo ra, ʻere, nō te aha, nō teie mau māniania. Te uiraʻa, te taeaʻe Philip, nō hea mai teie mau māniania, e nā vai e faʻatupu ra teie mau māniania, ʻia ʻore paʻi teie manu, ʻia ʻore tātou ʻia hiroʻa, e ʻia ʻite maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia tuatāpapa maitaʻi i te mea tā tātou e tītau ra. Māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa nō te mea, te reira hoʻi tō tātou fifi, te fifi o te taʻata, e te fifi mai te taime i ō mai ai te hara i roto i teie nei ao, te reira te fifi o te taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi te Tohereta i te pene 1, e faufaʻa ʻore tā te taʻata mau mea atoʻa e rave nei. ʻAita hōʻē noa aʻe mea. faʻanaho noa atu e tiʻaturi noa atu e tē haʻapāpū ra te paʻari i roto i te Tohereta, ʻo Toromona te pāpaʻi ra, tē haʻapāpū ra ʻoia ē, tē tere noa ra te mahana, te reira uʻi, tiʻa mai te reira uʻi, taʻoto atu. E te reira uʻi, e te mataʻi ʻaita tātou e ʻite nohia mai. Te reira te mau māniania, e ʻore e māramaramahia ra i te mau taʻata i teie mahana. ʻUa tiʻaturi noa te mau taʻata ē, te mau parau a te feiā paʻari, a te taʻata paʻari, mai te peu ē, nā te mau tupuna ra, te reira te mau parau e tāpeʻa mai. Tē nā ʻō ra te paʻari, tē nā ʻō ra Toromona mea faufaʻa ʻore anaʻe. E hoʻi te Atua ra, nō te mea, ʻaita atu e mea e faʻaroʻo maitaʻi ai tō tātou tariʻa, e ʻite ai tātou mai tā te ʻorometua e parau nā ʻō nei, te Atua tē ʻite, e aha teie mea tāna e haʻapiʻi mai ra. Mai te peu ē, tē tiʻaturi ra tātou ē, ʻua arataʻihia tātou nā roto i te tahi o te mau ʻēʻa, tō tātou oraraʻa. E ʻua tae tātou i te hōʻē taime, ʻua māramarama tātou ē, e ʻere teie te ʻēʻa maitaʻi, terā, ʻua hinaʻaro ia te Atua ē, ʻua tae te taime, ʻua faʻaroʻo maitaʻi ʻoe i tōʻu reo, e hoʻi mai. Nō te mea, tā te taʻata māniania, e taʻi noa te mau pehe, ʻua rau tāna pehe, ʻaita rā e nuʻu ai tō tātou oraraʻa, tiʻaturi noa atu ai te taʻata i roto i tāna faʻanahoraʻa. Parau ra te Tohereta, faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa a te taʻata. E hoʻi rā i te Atua ra, nō te mea, ʻoia anaʻe te ʻite, nāhea te tātara, nō te mea, nāna te taʻata i hāmani mai, nāna i poiete te mau mea atoʻa, nāna i hōroʻa i te mea maitaʻi, e ʻua ʻite atoʻa te Atua ē terā, mea ʻino terā. Māuruuru te taeaʻe Philip, ā? E nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, te mau hoa here, e tē hou ra tātou e tomo atu i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te mahana mātāmua o teie hepetoma. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa nō niʻa iho i teie manaʻo ʻorometua. I tō ʻoe manaʻo ra, e aha te mau hīmene ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro ʻia haʻapiʻi ia tātou i teie poʻipoʻi? ʻEre? Teie nei, hou ra ʻoe pāhono ʻoe i teie uiraʻa, ʻorometua, e haere tātou i niʻa iho i te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana mātāmua o te hepetoma. Tē nā ʻō ra, tiʻa atu i te fenua i tapuhia nā niʻa i te hōʻē ʻēʻa tiʻa matara ʻore. ʻEre? ʻIa rave nei, ʻorometua, tē faʻahiti ra tātou i te parau nō niʻa iho i te ʻāfata ʻāua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i Exodo i te pene 14, i te ʻīrava 10 ē, e taiʻo tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra, e fātata mai ra Faraō, ʻua nānā aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera tō rātou mata i niʻa, hiʻo atu ra. E inaha, tē haere mai ra tō ʻAifiti nā muri mai ia rātou, mataʻu roa aʻera rātou, piʻi hua atu ra te tamariʻi a ʻĪteraʻera ia Iehova. ʻEre? ʻIa, te tahi manaʻo tō ʻoe, te tahi pāhonoraʻa tō ʻoe, i niʻa iho i terā uiraʻa i ʻāruʻe ra, e aha paʻi te hīmene ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro ʻia haʻapiʻi ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō te aha, nō te mea, ʻeiaha tātou e vaiiho i terā manaʻo nō niʻa iho i te ʻāfata ʻāua, nō te mea, tā te haʻapiʻiraʻa hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, rau noa atu ā te oraraʻa tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa, ʻere? Taʻa ʻē noa atu ā te mau fifi tā tātou e fārerei nei, ʻere? Tei roto tātou i te ʻāfata ʻāua, te ʻorometua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? Rue, tē tāpeʻa mai roa i terā manaʻo tumu i roto i tā ʻoe uiraʻa, e aha terā hīmene ʻāpī tā te Atua hinaʻaro ra ʻia mau, ʻia haʻapiʻi mai ia tātou, e ʻia mau ia tātou, e mea ʻāpī, ʻia parauhia, e vai noa paʻi ʻōna, ʻaita e rūʻauraʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, mea ʻāpī noa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i tā te Atua parau, ʻia parau anaʻe e mea mure ʻore, te auraʻa mea ʻāpī noa ʻōna, ʻaita ʻōna e rūʻauraʻa e pohe paʻi ia tō muri mai, mea ʻāpī noa. E aha ia te reira mea, mea ʻāpī noa, mea mure ʻore? ʻIa taiʻo anaʻe tātou tē nā ʻō ra, nā hea parau na, e mou te tohu, e mou te ʻite, e mou te parau, e hana e tua terā, ʻāreʻa rā te aroha, e vai noa ʻōna, e a muri noa atu. ʻUa hinaʻaro te Atua nā roto i te taʻatoʻaraʻa tāna parau, faʻaʻite ia tātou, te mau taʻata atoʻa i niʻa i te fenua nei, e i raro aʻe i te ao taʻa, i terā parau ʻāpī ʻoaʻoa, mure ʻore, e te Atua e aroha paʻi, e i roto i te aroha o te Atua, ʻa feruri na tātou i te mau maitaʻi paʻi tāna e faʻaineine mai ra nō tātou, e ora tātou hōʻē matahiti, piti matahiti, e toru matahiti, e tupu noa, e tupu noa, e tupu noa i roto i, e aha te faito, ʻia feruri na e tātou, e aha rā ia te faito tā te Atua e fānaʻo mai ra, e noaʻa ia tātou. ʻIa ʻōna ʻo, ʻIa tae nei te pae hopeʻa, mai te peu e feruri nō tātou, ʻaita e taʻo faʻahou e nehenehe e parau, nehenehe te maitaʻi tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou e noaʻa ia tātou, terā ia te huru o terā Atua, te auraʻa ra, ʻia māramarama tātou i te reira, e tīpapa noa tātou i raro, e ʻārue noa tātou iāna, e hīmene noa tātou, taua hīmene ʻāpī ra. E aroha te Atua. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. Te taeaʻe Philip. Hou tātou e nuʻu atu i mua, e aniraʻa te ʻoutou, Pīpīria tā ʻoutou tātara mai te puta Exodo, i te pene 14. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa mātāmua nā tātou i teie poʻipoʻi, e tāparu noa atu mātou ia ʻoutou, ʻia taiʻo i te pene tāʻatoʻa. E reira tātou e māramarama ai. Nō reira te taeaʻe Philip, i mua paʻi teie hiʻoraʻa, teie huru o tei arataʻi ia ʻĪteraʻera, i mua paʻi teie fifi. Nō te mea, ʻia taiʻo nei tātou mai te ʻōmuaraʻa mai ia te pene 14, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 10, ʻua ʻohipa te Atua i te ʻāʻau o Faraō. ʻUa faʻaʻite ʻo te Atua i te ʻāʻau o Faraō, e te tahi atoʻa ia fifi o tē fārereihia nei ʻĪteraʻera, nō te mea, ʻua riro te hiaʻai o Faraō mai te hiaʻai o Tātane. ʻEre? Te hinaʻaroraʻa paʻi haʻavī ia ʻĪteraʻera, te pupu taʻata o te Atua. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Philip. ʻUa arataʻi ʻana hia nei ʻoe i roto i te hōʻē herepata, e ʻaore rā i te hōʻē aroā porōmu pohe? E uiraʻa fifi teie, nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, e rave rahi taime tātou i te arataʻiraʻahia i roto i te reira mau aroā. Te tahi mau taime ʻua haere matapō noa tātou i roto. E maoti te aroha o te Atua ʻo tei faʻahoʻi mai nei i te parautiʻa. I ʻite ai tātou ē, ʻua ʻāfaʻihia tātou i roto i te reira aroā. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i niʻa i te parau nō ʻĪteraʻera, i niʻa iho paʻi te raʻa o Faraō, i te taime nō te mau ʻati pohe tei tae mai i niʻa i ʻAifiti, ʻua tae roa tōna ʻāʻau i te hōʻē faito ē, nō te hōʻē taime poto, ʻua ʻite ʻōna ē, ʻaita ʻōna e nehenehe faʻahou e faʻaū i teie mana e tiʻa mai ra i mua iāna. Vaiiho ra ia ʻĪteraʻera i te haereraʻa. Tō ʻĪteraʻera haereraʻa, i roto i tōna tere. E hoʻi mai tātou ʻārue, nō te mea e māere tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua. I te vāhi mātāmua tā te Atua i ʻāfaʻi ia ʻĪteraʻera, ʻaita paʻi te Atua i ʻāfaʻi i niʻa i te hōʻē vāhi e mea manino noa te mau mea atoʻa. ʻĀfaʻi te Atua ia ʻĪteraʻera, i mua i te miti ʻuteʻute, ʻaita e vāhi nō te haere atu i te pae. Te fifi, nō te mea i te reira taime, ʻite aʻera ʻo Faraō ē, ʻai, ʻua ʻere tāna rima. Tōna mau rima nō te haʻafaufaʻa i tōna fenua. Tāpapa faʻahou ia ʻĪteraʻera nō te faʻahoʻi mai haere mai. I muri i ʻĪteraʻera, ʻo Faraō tei haere mai nei. I nā pae e piti, ia ʻĪteraʻera, te mouʻa. I mua iāna e teie miti. Terā taua mea, terā taua herepata ra, ʻāfaʻi te Atua ia ʻĪteraʻera, i mua i te vāhi, nō te aha? ʻIte tātou e māere. ʻIa rave paʻi te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻua tātara te Atua i te reira fifi, nā roto i te mana o tōna pūai. Mai tei faʻahiti pinepinehia ana i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, ʻia paraparau tātou i te parau a te Atua. Te parau pinepinehia nei ē, ʻaita atu faʻanahoraʻa maitaʻi. ʻIa arataʻi te Atua ia tātou i te vāhi tāna e hinaʻaro. Parau mau, mai tā i parau atu nei nā ʻō nei, i tō tātou haere pōiri noa ra i roto i teie nei ao, ʻaita hoʻi tātou i ʻite, ʻua topa tātou i roto i te herepata, ʻua au roa tātou i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa faʻahoʻi rā te Atua ia tātou i te ʻēʻa, i reira tātou e hiroʻa ai, ʻai, terā mau ʻēʻa tei haerehia mai, e mau ʻēʻa piʻo ana. Maoti te aroha o te Atua i faʻahoʻi mai ia tātou, nō te mea, ʻua nehenehe ia tātou i te ʻite, e i te tātara, e i te haʻamāramarama, ia tātou iho nā mua, e i te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra, e faʻaroʻo mai ra, e mea rahi te mau herepata. ʻUa matara te fifi o ʻĪteraʻera, nō te mea nā te Atua i ʻiriti i te ʻēʻa, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera i haere te tahi pae, e ʻia mau ʻAifiti, ʻo ʻAifiti teie nā muri mai nei. I roto i tō tātou oraraʻa, tē tāmau nei ʻo ʻAifiti. Nō te mea, Tano maitaʻi tō ʻoe manaʻo e Claude Aruera, nō te mea te reira te hoʻo ʻaifiti. Te faʻanahoraʻa ia a Tātani, nō te mea ʻua hinaʻaro Tātani e ʻaro ia tātou, tāpapa noa ia tātou nā muri e tō tātou oraraʻa tā tātou e ʻaro nei i teie mahana. E te ʻenemi ʻo Tātani e horo noa nei nā muri ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia matara i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te Atua, e matara tātou. Māuruuru, ā? E te ʻorometua, ā? Tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, mai te mahana i faʻaruʻe ai te ʻāti ʻĪteraʻera i ʻAifiti, e tae roa atu i te mahana a tae ai rātou i te fenua i parauhia ra, ʻere? Mai tā te taeaʻe Philip faʻahiti i Aruera, tīpī iho noa te Atua ia rātou. E tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, ʻua haere atu ra Iehova nā mua ia rātou, nā roto i te pou ata. ʻEre? E i arataʻi ia rātou i tō rātou ʻēʻa. E tē nā ʻō ra, ei te pou auahi, ei haʻamahana, ei haʻamāramaramaraʻa mai ia rātou. ʻIa haere rātou i te ruʻi e te ao. ʻEre? Te uiraʻa, te ʻorometua, e aha te au a te pou ata e faʻahitihia i roto i te ʻīrava 21 o te puta Exodo i te pene 13. Pene 13 e te ʻīrava 21. E aha te auraʻa te pou ata, e parau na, e pou ata. Colonne. I te ao, e pou auahi i te pō. Nō te arataʻi i ʻĪteraʻera. E tāmanaʻo tātou i roto paʻi i te Exodo pene 3, terā paʻi te mea tei roto i ʻō manaʻo ʻĪteraʻera i ʻAifiti, te autā ra, e tē nā ʻō ra paʻi te Atua i niʻa ia Mōte, e ʻua pou mai vau i raro, nō te haere mai e faʻaora, e nō te arataʻi. ʻUa pou mai vau, vau, te Atua tē pou mai i raro, e nāʻu e arataʻi ia rātou, te auraʻa ra, ʻaita rātou e tae i terā fenua tapu, mai te peu ē, nā rātou noa hoʻi e haere. Teie nei, ʻia parau na tātou ē, teie pou ata, teie ia mea nō niʻa mai ʻo tē haere mai i raro, e ʻua ʻite maitaʻi tātou i roto paʻi i tā te Atua arataʻiraʻa, tō te Atua haereraʻa mai i raro, ʻo vai ia tē haere mai i raro, ʻo vai paʻi ʻōna i haere mai i raro, e ʻo te Atua, ʻo Ietu ia, tāpeʻa noa rā tātou ē, terā te Atua. ʻIa parau na hia, ʻo vai te taʻata, ʻo vai paʻi te mea tano aʻe, mea pāpū aʻe nō te faʻaora ia ʻĪteraʻera, ʻaore i te taʻata, ʻia hara noa atu te taʻata, te Atua iho ia, ʻaita atu, ʻaita atu, ʻaita atu, nō te mea nāna i hāmani, ʻia taiʻo na tātou i roto i te parau nō mea nā Raotitea. Te parauhia ra, te parau mau, e terā nāna i hāmani. ʻŌna mea tano aʻe nō te faʻaora i te taʻata, ʻia parau na mai te Atua, ʻa rave ʻoe i terā, ʻeiaha i terā. ʻUa ʻite atoʻa ia te Atua mea ʻino terā, e ʻua ʻite atoʻa ra ʻōna mea nāhea i tātaʻi. Nō reira, ʻōna hoʻi ia terā i haere mai i raro. Tē hinaʻaro e faʻaitoito ai te taʻata ʻia māramarama mai te taʻata, te Atua, e aroha paʻi ʻōna. ʻIa taiʻo na tātou i te pene 1 o te Tenete, ʻaita hōʻē aʻe mea, tē vai ra ia te Atua, hāmani mai nei ʻōna ia tātou. Te auraʻa ra tō tātou ora noa hia, e parau ia tātou nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita te reira i tano, e parau tātou, tō tātou ora, ʻo te Atua, nō te mea ʻōna te mātāmua. ʻIa ʻore na tātou i ʻō, i reira ia tātou. Te reira tā te Atua hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi te taʻata, tātou pāʻatoʻa, e tō tātou ora, ʻo te Atua roa iho, e terā Atua, e Atua, e aroha paʻi ʻōna. Nō reira ʻōna i parauhia, e Atua pūai hope, e Atua ʻite hope, nō te mea i roto i te here, ʻaita e mea e mau, te Atua ia, i roto i te here, ʻite, e tuʻu te Atua i tōna ʻite taʻatoʻa i roto, i reira paʻi tātou e māramarama. Te parauhia omniprésent, te mau vāhi, nō te mea, e here, noa atu e faʻatāponohia e tāna mau tamariʻi, e tae te Atua i te mau vāhi atoʻa, nō te mea, nā tōna here, nā pūai, ʻaita e mea e mau. E haru paʻi tātou i te reira manaʻo. Māuruuru, ʻorometua. Taeaʻe Philip. Tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava te 21, te Exodo i te pene 13. Tē vai nei te tahi taʻo o tāʻu tāpeʻa mai i roto i te ʻīrava nei. ʻEre? E taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻia nehenehe tātou ʻia taʻa maitaʻi. Tē nā ʻō ra, ʻua nā mua hoʻi Iehova ia rātou i te haere i te ao ra, ʻua nā roto i te pou ata, e arataʻi ia rātou ra, ia rātou nā te ʻēʻa tiʻa. E i te ruʻi ra, ʻua nā roto i te pou auahi, ei tiarama. ʻEre, teie te taʻo tāʻu e tāpeʻa mai te taeaʻe Philip, i tōʻu ʻēʻa. ʻEre, tiʻa atu ra ia rātou ʻia haere i te ao e te ruʻi atoʻa. Teie nei, ʻia tāpeʻa anaʻe vau teie taʻo nei, te tiarama. E horo tōʻu manaʻo i niʻa iho i te tahi faʻahitiraʻa tā Tāvita. I roto i te Taramo 119, ʻīrava 105. ʻEre? E tē nā ʻō ra paʻi, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa. ʻEre, tano maitaʻi i te ʻīrava, i niʻa iho i te arataʻiraʻa a te Atua ia ʻĪteraʻera. E aha te manaʻo tō ʻoe? ʻOia mau, ʻoia mau nō te mea, ʻia haʻamanaʻo aʻe tātou, ia ʻĪteraʻera e haere mai i rāpae, e ʻere te feiā ʻāpī anaʻe, e ʻere te mau faʻehau anaʻe. ʻUa peʻe atoʻa mai tō rātou mau metua paʻari, te mau tamariʻi, ʻua hinaʻaro te Atua nāna, mai te haʻapāpūhia aʻe nei, nāna e arataʻi, i roto i te veʻaveʻa o te mahana, nā te pou ata e pāruru ia rātou. I roto i te pōiri o te pō, nā teie pou auahi e riro ei rāmepa nō te arataʻi ia rātou, nō te mea, mea rahi teie mau taʻata e haere ra, e au teie mau tamariʻi, teie mau feiā paʻari, ʻia arataʻi marū-noa-hia e nā te Atua iho. ʻO haere mā i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te ʻati tā tātou e ora nei. Tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, tē vai ra te pou ata, tē vai ra te pou auahi. Nā te Atua e arataʻi. ʻEita te Atua e faʻaruʻe i tōna pupu taʻata. Nā tātou rā e ʻimi iāna i te mau taime atoʻa. ʻUa hinaʻaro teie mau haʻapiʻiraʻa e faʻaitoito ia tātou ē, i hea tātou e ʻimi ai i roto i te fifi o tō tātou oraraʻa, i roto i teie pani, teie pani ʻāraʻa e mea ʻama, ʻia ʻama, ʻeita te pani, ʻeita teie pani e ʻino. Tātou rā e vai ra i roto i terā auahi veʻaveʻa. Tātou teie ʻino nei. ʻEiaha tātou e haʻapaʻo i te parau nō te pani. Haʻapaʻo rā tātou ia tātou i roto i teie veʻaveʻa, ʻia matara mai tātou i rāpae. ʻIa nehenehe tātou e faʻaorahia. E ʻua tano maitaʻi nō te mea, teie rāmepa, nāna e arataʻi noa atu e aha te hororaʻa, taere maoro paha, ʻeiaha rā e horo maoro, nō te mea tē faʻaara atoʻa Petero ē, ʻa ara ia ʻoutou, nō te mea tē ʻuʻuru ra te ʻenemi, mai te riona ra e haere, e ʻimi i te feiā e pau iāna. ʻIa haʻamaoro roa tātou i te mau piʻiraʻa a te Atua, ʻia ʻore tātou e faʻaroʻo. ʻA fifi roa tātou i roto i teie amu auahi, nō te mea, mea veʻaveʻa mau, ʻāpaʻapa roa atu. Māuruuru te taeaʻe Filipa. ʻOrometua, i niʻa iho paʻi i te faʻahitiraʻa Exodo te pene 14. Nō te aha paʻi te Atua i arataʻi ai i te mau ʻāti ʻĪteraʻera i te hōʻē vāhi tāna i ʻite, e riʻariʻa rātou. ʻEre? Nō te aha te Atua i ʻāfaʻi ai ia ʻĪteraʻera i mua i teie vāhi nei, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia mataʻu? Teie nei, ʻia mataʻu. ʻAita ānei hōʻē haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hinaʻaro nei i te faʻaara ia ʻĪteraʻera? ʻEre? ʻOia, ʻoia, ʻoia. Te ao era te, pāpū maitaʻi, mai terā paʻi tā Filipa parau ihora, ʻia au paʻi i te faʻaʻiteraʻa te Exodo pene 14, i mua, e miti, i muri, ʻAifiti, te mea, Faraō paʻi, te tahi pae mouʻa, te auraʻa, ʻaita e ʻūputa. Mouʻa nā pae e piti atoʻa. E, hōʻē te uiraʻa ra, nāhea ia e ora ai i te vāhi ʻaita paʻi hororaʻa, ʻaita e ʻūputa, nāhea. Te taʻata i te hāmaniraʻahia mai, te tiʻa ʻōna, ʻaita ʻōna e vai ra. Nā vai ʻōna e hāmani mai e riro mai taʻata ora? Te auraʻa, te vāhi paʻi ʻaita. Nā te Atua i hāmani mai. Te taʻata i haere na i roto i te hara, hōʻē ā, hōʻē ā parau, ʻaita faʻahou ā, nāhea e ora ai. Terā rā, e hiʻo i niʻa, nō te mea te ārearea i niʻa, nō niʻa mai. E rave i te ora, mea nā raro atu ā, mai te, ʻoia te patu i pāpera, hinaʻaro paʻi te taʻata, nā roto i tōna pūai ā, ʻaita, te ora, tē nā ʻō te Atua e parau ē, nō niʻa mai, nō ʻō mai ana, ʻauaʻe maoti ʻōna i pō mai raro ā, hāmani i te taʻata, hana e tua, i ora ai te taʻata. Rua, tē hinaʻaro noa ra teie parau, haʻapiʻi paʻi tātou i terā, te pāpaʻihia paʻi i roto i te Taramo, hāmaniraʻahia mai tātou te taʻata nei, tei raro iti aʻe tātou i te merahi. ʻO Tātani, e merahi ʻōna, ʻite roa ia tātou ia mea, nā mea, ia tapu atoʻa iāna, ʻaita e hororaʻa mai te hororaʻa, e nā ʻō noa mai ʻōna, ʻaita, e oti ʻataʻata noa ai ʻōna, ʻauaʻe maoti te Atua, ʻauaʻe maoti te Atua. Nō te mea, te Atua, e ʻere nā tātou i tua atu iāna, nāna i haere mai, nāna i haere mai. E nō te aha ʻōna i haere mai ē? E nō te aha paʻi ʻōna, ʻaita paʻi i vaiiho i te taʻata i roto i tāna faʻaotiraʻa. Nō te mea, i roto i te parau mau ra, e au ʻōna i auraro i te faʻaotiraʻa a te taʻata. Nō te aha te Atua ʻaita i auraro, haere mai ʻōna e faʻaora i te taʻata? E, te reira te tahi, nō te mea, ʻo Tātani, ʻua haʻavare paʻi ʻo Tātani i tō te ao taʻatoʻa, e i te taʻata nei, e atua ʻino. Nō reira, e nā hea parau na, e droit, e tiʻaraʻa ia tō te Atua, ʻia faʻaʻite mai ē, ʻo vai mau ʻōna. Noa atu e ʻaita anihia atu, terā mau ʻōna, e tamariʻi tātou nāna, e? E ʻua haʻavarehia tātou. Mea tano hoʻi, nō reira, e Atua parau-tiʻa, haere mai ʻōna e faʻaora ia tātou. Nō reira, teie mau mea, teie mau hiʻoraʻa, tē haʻapāpū mai ra nā mua. E ʻite noa ai tātou Tātani mea ʻaravihi aʻe. Noa atu tō tātou mau manaʻo e haere, e ʻōtiʻahia, tini aʻe ʻo Tātani. ʻAuaʻe maoti rā, tini atu ā te Atua. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Philip, tē faʻahiti nei teie manaʻo, eʻita te ʻāpeʻeraʻa i te pou, e haʻapāpū mai ē, e vai noa tātou i te ʻoaʻoa, i te mau taime atoʻa. E nehenehe atoʻa te reira e riro ei haʻafifi, e ʻohipa fifi, i te mea ē, nā te faʻaineineraʻa nō te parau-tiʻa, e arataʻi ia tātou i te mau vāhi e tāmatahia ai tō tātou ʻāʻau. E mau ʻāʻau piʻo anaʻe i te reira. Te faʻahitiraʻa ia a Ieremia i te pene 17, te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra ē, e haʻavare rahi tō te ʻāʻau i te mau mea atoʻa nei, e ʻua ʻino roa. Tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, ʻo vai te ʻite? E, Philip. ʻO vai te ʻite? ʻO vai paʻi te ʻite mai te tātarahia atu i tō ʻorometua Freddy, e? Nā te Atua, ʻua ʻite te Atua ē, e aha te mea maitaʻi. ʻA faʻaʻite te Atua ia tātou i roto i te tahi o te mau, e arataʻi ʻoia ia tātou i niʻa i te tahi o te mau ʻēʻa. ʻA faʻaʻite ia tātou i roto i te tahi o te mau fifi. ʻIa nehenehe tātou i ʻite mau ē, e ʻere teie te ʻēʻa maitaʻi. E ʻimi rā tātou i te ʻēʻa maitaʻi, nō te mea, mai tā Ieremia hoʻi e haʻapāpū ra, e haʻavare rahi tō te ʻāʻau i te mau mea atoʻa nei. ʻUa ʻino roa, ʻua ʻino roa te ʻāʻau, nō te mea, ʻua ō mai te hara i roto i te ʻāʻau o te taʻata. ʻAita e faufaʻa, haʻapau tō tātou taime i te faʻatupuraʻa i te ʻaroraʻa nā roto noa i tō tātou pūai. E hoʻi rā i te Atua ra, nā te Atua e faʻatupu nō te mea, i roto i te Atua mea ʻāpī anaʻe. Terā paʻi parau ʻāpī i faʻahiti e nā ʻō nei. Tei roto anaʻe te Atua i te mea ʻāpī. Teie mau mea e hāmanihia nei te taʻata e parau ra, ʻai, mea ʻāpī teie pereʻoʻo, mea ʻāpī teie mea ʻāpī. I roto i te manaʻo o te paʻari, te parau ra o tō Toromona ē, terā mau mea, ʻua ʻitehia ana. ʻAita rā te mau tupuna i hōroʻa mai terā mau ʻite e tae roa mai tātou nei. ʻUa moʻehia te tahi, ʻua ʻitehia rā terā mau mea i tahito ra. Tā te Atua rā, ʻaita ia te mata i ʻite atu ra, ʻaita ia te tariʻa e faʻaroʻo atu ra, terā. Māuruuru, ā? ʻOrometua, tē faʻahiti ra tātou tō mau manaʻo i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, i mua i te mau fifi. ʻEre? Tē vai nei te tahi mea ʻo tē au ia tātou ʻia tāpeʻa, ʻia nehenehe ʻia tītau. ʻOia hoʻi, te parau nō te tāviri, nō te ʻite mai tā te taeaʻe Philip i faʻahiti ra ʻua ʻere. ʻEre? Te tāviri nō te ʻite. ʻEre? Tē peʻe mau rānei tātou i te Atua? ʻEre? Te uiraʻa. E ʻere ia i te ʻereraʻa i te mau tāmataraʻa, e ʻaore rā i te mau māuiui o te vai matara noa ra, i te haʻapiʻiraʻa a te Atua, e te auraro tāmauraʻa i tō tātou feruriraʻa, e tō tātou ʻāʻau i tāna arataʻiraʻa. ʻEre? Mai tā tātou i faʻahiti ra ʻua nei, e ʻere nō te mea tē peʻe ra tātou i te Atua e ʻoaʻoa noa i te mau mea atoʻa, matara noa i te mau mea atoʻa. ʻEre? ʻAita, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea ʻua riro atoʻa te oraraʻa Teretitiano e hiʻoraʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite ē, tē haere ra ʻōna hia, tē ʻāfaʻi ra tōna tiʻaturiraʻa ia vai ra, ʻere? Te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua. Tē haʻamanaʻo ra vau i terā ʻīrava tei roto i te Materia, Materia pene 14 nei, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi, tē manaʻo ra paʻi te taʻata i te ʻēʻa tāna e haere ra e mea tano ā, i roto paʻi i tōna feruriraʻa, i roto i tōna paʻari e nā ʻō ra, terā hoʻi, tē nā ʻō ra i te hopeʻaraʻa ra, ʻo taua ʻēʻa ra, ʻo te pohe ia. Te auraʻa ra, e ʻite hoʻi tātou e nehenehe e turuʻi i niʻa iho i tō tātou ʻaravihi, tō tātou ʻite, noa atu ē, parau tātou i te ʻite hopeʻa. Haʻamanaʻo noa, te ʻenemi tei niʻa ʻōna ia tātou, ā. E tae hoʻi i te hōʻē taime, nā hea parau, e mea tātou, ā. Nō reira e tātou, nō reira e te haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻenei, e faʻaitoito noa mai ra ia tātou e ʻite, e ʻite mau, ʻaore, ʻite mau, ʻoia, ʻite parau nā hea te ʻite ra, ʻo Ietu ia, te māramarama paʻi. Te auraʻa ra, e haere tātou i roto ia Ietu, e reira tātou e māramarama, e te mea tā tātou e māramarama, e aha ia. Nā ʻō ia tātou, ʻeiaha e taʻata vau, mea pohe te mea, tōʻu ora, te Atua anaʻe, e ʻaita atu ā, te reira paʻi e te ʻite mau ā, tā te Atua e hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, i tono mai ʻōna ia Ietu, nō te mea te fifi, tō tātou fifi, tātou e te Atua. tātou e te Atua, ā? Nō te mea ʻua haʻavarehia mai tātou, nō niʻa i te huru o te Atua, haere mai Ietu, mea paʻi, tātara paʻi i te reira fifi tā Tātani i tuʻu mai, ā? E reira ʻite tātou te ʻiteraʻa i te parau mau. ʻAita teie taua Atua ra, e Atua maitaʻi roa, ʻaita ʻōna hinaʻaro ra i te ʻino nō tātou, hinaʻaro ʻōna ʻia ora noa tātou i roto noa i te ʻoaʻoa, e te hau, e te maitaʻi, e a muri noa atu, ā? Te reira ia, ʻia feruri nei hoʻi tātou, nō reira tātou haʻaitoito, haʻapūai paʻi i te faʻaʻite i te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, nō te mea, e hōroʻa mai paʻi te reira i te tahi pūai, ā? Pūai taʻa ʻē e nehenehe tātou e fatu paʻi i mua i te mau mea atoʻa tā Tātani e nehenehe e tuʻu mai. E ʻite paʻi tātou e fatu au. Te huru o Ietu i ʻōna, nā ʻō ra, tae roa atu, ʻua auraro ʻoia, e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Te auraʻa, faʻaʻite mai Ietu ia tātou ē, terā te ʻite, ʻia tae roa ʻoutou i terā, ʻaita paʻi ʻōtiʻa faʻahou tā ʻoutou, tē vai ra hōʻē, hōʻē, hōʻē paʻi e ora ai te Atua e fāriʻi. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Philip, tē faʻahiti nei teie manaʻo, nō niʻa iho i te tāviri, tē nā ʻō ra te uiraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa tā te tamariʻi a ʻĪteraʻera i huti mai, nō roto mai i te ʻohipa o tā rātou i ora na. ʻEre? Tē faʻahitihia i te ʻīrava 31, e toto i te pene 14. ʻEre? Tē nā ʻō ra, ʻite aʻera ʻĪteraʻera i te mana rahi o Iehova i te raveraʻa i tō ʻAifiti ra, mataʻu ihora i te mau taʻata a Iehova, e ʻua faʻaroʻo ia Iehova e i tāna tāvini ra ia Mōte. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i terā ʻīrava 10 tā tātou i taiʻo i ʻāruʻe ra. Tē vai nei te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. ʻEre, te fātataraʻa mai o Faraō. ʻUa nānā aʻera te tamariʻi a ʻĪteraʻera i tō rātou mata, i niʻa. ʻEre, teie paha te tahi tāviri tē nehenehe e tauturu ia tātou, i tō tātou oraraʻa, ʻia fārerei tātou i te mau fifi. ʻEre, nō te mea, te uiraʻa te taeaʻe Philip, hōʻē ā rānei manaʻo tō te nūnaʻa ʻĪteraʻera e tātou i teie mahana? Te reira te uiraʻa faufaʻa roa. Te reira ānei tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana. Tē fāriu ra ānei tātou i tō tātou aro i niʻa i te Atua mau. ʻEiaha rā i niʻa i terā mau atua e hāmani noa hia. Nō te mea nehenehe te mau taʻata e hāmani noa i tō rātou atua, e te fifi ia e ʻitehia ra. E fāriu ānei. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, nō te mea i roto i te taime i haere ai ʻĪteraʻera i rave ai i tōna tere nō te haere i roto i te fenua i Tanaana, i fafauhia e te Atua. Te reira te fā, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, hōʻē ā fā. Tē pau mai ra ʻo ʻĪteraʻera nō Ierutarema, nō Ierutarema ʻāpī, mai Tanaana i te raʻi, e hoʻi mai ra, tē pau mai ra taua fenua ra, e ʻāfaʻihia mai e tō tātou Faʻaora. Tei roto tātou i terā mau pani, e ama nei te mau fifi o te oraraʻa. ʻEiaha tātou e faʻataʻa, haʻamaoro. Tano maitaʻi tō ʻorometua Freddy te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻamaoro, hōroʻa i te haʻapau i tō tātou taime i niʻa i tō tātou mau fifi. Haʻapau rā tō tātou taime i niʻa i te ʻōpuaraʻa a te Atua, tē hoʻi mai ra e tiʻi ia tātou, faʻahoʻi pauroa ia tātou i roto i te ʻutuāfare tāna i haere faʻanaho. ʻEre nā taʻata, ʻere nā te faʻaroʻo i faʻanaho. Nā te Atua, nā Ietu. Tē haere nei e faʻaineine i te hōʻē vāhi. E oti ana, e hoʻi mai au, e tiʻi ia ʻoutou, ʻāfaʻi i ʻōʻu ra. Tē nā ʻō mai ra Ietu ē, ʻāfaʻi i ʻōʻu ra. Tōna vāhi. Terā te piʻiraʻa, terā taua tāviri ra. ʻUa tano maitaʻi, ʻua tano maitaʻi e te Claude, i te uiraʻa, i terā uiraʻa, e tātou. Fāriu, ʻa hiʻo i niʻa, ʻa hiʻo i te Atua. Te Atua te ora ai tātou e ora. I roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru te Philip, ā? Nō reira, mau here, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, te piti o te manaʻo, tē nā ʻō ra te pape maramara. ʻEre? Taui tā tātou pene 17 i te puta Exodo i te ʻīrava 1. ʻEre? Exodo i te pene 17 i te ʻīrava 1. E taiʻo tātou i te ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻua haere anaʻe mai ra taua ʻāmuiraʻa atoʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera mai te mētēpara mai ra, mai Tini i tō rātou mau haereʻa i faʻauehia mai e Iehova ra. E ʻua pātia i te tiʻahapa i Refitima, e ʻaore roa ʻo reira e pape nā te taʻata ʻia inu. ʻEre? Teie nei, te ʻorometua. ʻEre? E uiraʻa. ʻEita paha tātou e fāriʻi nō ʻō mai te Atua ra te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro. ʻEre? Terā rā. E uiraʻa, ʻorometua. ʻEita ānei tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, e fāriʻi tātou nā roto mai iāna i te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro ra? ʻEita ānei tātou e tiʻa e fāriʻi mai roto mai iāna i te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro ra? E nā, e fāriʻi nei. ʻOia, ʻoia, nō te mea nō roto mai iāna te mau mea atoʻa, i te mātāmua ʻaita hōʻē, nā, hāmani mai nei te Atua, nō roto mai iāna, te auraʻa ra. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i tō Torinetia, ʻia, i roto i te Roma pene 8, e mai te peu e ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tamaiti ʻōtahi. ʻEita ʻōna i nehenehe i te hōroʻa mai te mau mea atoʻa nā roto mai iāna. Mai te peu e mea rahi roa aʻe tāna e vai ra, ʻua hōroʻa mai ʻōna. ʻEita ʻōna i nehenehe e hōroʻa mai te miti, te auraʻa mai ia. Te auraʻa ra. Te reira e vai e te manaʻo, ʻia māramarama tātou i te reira, nō ʻō mai te Atua ra te mau mea atoʻa, e Atua maitaʻi roa, e ʻaita atu hoʻi tōna hinaʻaro. Tumu mau te reira te hōroʻaraʻa mai tāna, ʻia fānaʻo tātou, ʻia ora, ʻia ʻoaʻoa mai iāna e ʻoaʻoa ra. Nō reira, ʻua ineine noa ʻōna, te auraʻa ra, te hinaʻaro ʻōna e faʻaitoito mai paʻi i terā tiʻaturiraʻa i roto ia tātou e tē ʻite atu ra tātou iāna, nō te mea te faʻaroʻo, terā ia e ʻite atu paʻi tātou iāna i roto i tōna huru mau, e Atua maitaʻi roa. Te reira e te faʻaitoito mai ra ia tātou, te faʻaroʻo paʻi, e te pārahi noa ra i roto i te reira, nō te mea e māramarama noa ia tātou e ʻite noa ia e, nō ʻō mai iāna ra, e faʻaitoito ia tātou i te parauraʻa i te taʻata, terā te ora i ʻō, haere nei i ʻō. Māuruuru, ʻorometua. Te mau manaʻo i te huru e ʻū nei. Terā pape maramara, terā i muri aʻe i tō rātou faʻaruʻeraʻa. Haere mai tātou i reira. E ʻite ra, i roto i te pene 17, terā ia te mea, ʻaita roa atu e pape, te mutamuta faʻahou ra rātou. Teie nei, tē taʻa ra tātou e, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻeiaha tātou e faʻaātea teie manaʻo nō niʻa iho i te pou auahi, e pou ata, nō te mea ʻua riro teie pou ei arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera i te vāhi tā rātou e haere ra. Teie nei, te taeaʻe Philip, e ʻere ānei te mea tā tātou e manaʻo ra ē, e mea faufaʻa? E aha rā tā tātou e hinaʻaro mau ra i te mau taime atoʻa, ʻia au te hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e ʻĪteraʻera i teie poʻipoʻi nei? ʻOia. ʻOia. E maere tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua. I roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa ʻia faʻanaho nei te Atua, e tāfifi tō tātou feruriraʻa. Tē manaʻo ra tātou ē, e ani te Atua i te tahi ʻōpuaraʻa. Pāhonoraʻa mai te Atua, pāhonoraʻa ʻē roa. Tāfifi atu ra tātou. ʻAita e pepe e pāhonoraʻa mai ē, mea maitaʻi aʻe terā pāhonoraʻa i tā tātou i ani. Mai te peu rā e pāhonoraʻa mai te Atua, mea e huru ātea i niʻa i te mea tā tātou i ani atu. I reira tō tātou feruriraʻa e taputō. Te mea atoʻa tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te haʻapiʻiraʻa. Nō te mea e tae mai tātou i roto i te reira tuhaʻa, e maere tātou nō te aha te Atua i ʻāfaʻi ai i te vāhi, te reira te pape mea maramara, e ʻāfaʻi ai i muri aʻe te vāhi, ʻaita e pape, terā, e maere tātou i te Atua, nō te aha te mau faʻanahoraʻa. Roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, hōʻē ā huru. ʻEita tātou e māramarama, tē haʻamanaʻo ra paʻi i te tahi ʻāʻamu. Hōʻē ā manaʻo, ʻua manaʻo na au i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i te pae nei, ʻua hiʻo mai tātou i te reira haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau paʻi nō te feiā ʻo tē faʻaruʻe mai, ʻua ʻāʻamu nō te hōʻē ʻorometua. ʻUa haere ʻōna i roto i te tahi ʻutuāfare, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna i te oraraʻa o te taʻata, ʻua ʻite ʻōna te teimaha e orahia ra e te metua vahine i te reira taime, nō te mea, mea ʻati maitaʻi teie māmā i tōna hoa e ʻua faʻaruʻe mai. Te mea tā te ʻorometua i rave, haere ʻōna i roto i te ʻutuāfare, i te parau mau, e rave i te tahi pureraʻa. Tāna faʻanahoraʻa ʻaita ʻōna i rave i te pureraʻa, haere ʻōna i reira pārahi. ʻUa ʻoto ʻōna, ʻua taʻi ʻōna, mai teie metua vahine e taʻi ra i tōna hoa. ʻOti rā tā rāua taʻiraʻa, tiʻa mai nei ʻōna, aroha atu ʻōna i te māmā, hoʻi atu ʻōna i te fare. Tē vai ra te tahi mau taime, tē manaʻo nei tātou ē, ʻāfaʻi tā tātou faʻanahoraʻa. Faʻanaho na te Atua i tāna faʻanahoraʻa, mea ʻē roa. Nō reira, e au hoʻi ia tātou e, tā tātou hoʻi e tuatāpaparaʻa, e au hoʻi ia tātou ʻia ʻimi i te Atua i te mau taime atoʻa, nāhea rā tātou i te faʻanahoraʻa. E ʻere paʻi te hōʻē noa faʻanahoraʻa e vai nei. ʻUa rau tā te Atua faʻanahoraʻa. E au atoʻa ia tātou ʻia faʻanaho mai te reira nō te mea, mea rahi atoʻa te mau faʻanahoraʻa, tā te Atua e hinaʻaro e faʻanaho, ʻia nehenehe tō tātou feruriraʻa, ʻia faʻaʻohipahia i te parauraʻa ē, ʻaita atu e Atua maitaʻi aʻe mai teie. Māuruuru te taeaʻe Philip, ʻorometua. I te hiʻoraʻa paʻi o tē hōroʻahia mai nō ʻĪteraʻera, te arataʻiraʻa a te Atua iāna i roto i te mētēpara. Hinaʻaro roa e tāpeʻa atoʻa mai teie taʻo te mētēpara. ʻEre? ʻAita ānei tātou atoʻa i roto i te mētēpara i teie mahana, mai iā ʻĪteraʻera? ʻEre? Teie nei, ʻorometua, hou ʻoe e pāhono mai ai. Nō te mea, i roto i te mētēpara, fātata ē ʻaita e mea e tupu ra. Mea marō na. ʻEre? Teie nei, tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻia arataʻi te Atua iā ʻĪteraʻera i roto i te hōʻē mētēpara, e mea marō na, ʻere? E aha te mea mātāmua o tē hiaʻaihia e te taʻata, ʻere? Te uiraʻa, ʻorometua, i muri noa iho i tō te Atua arataʻiraʻa i te mau ʻāti ʻĪteraʻera nā roto i te miti ʻuteʻute, ʻere? ʻUa peʻe rātou iāna nā roto i te mētēpara veʻaveʻa i te pape ʻore e toru mahana te maoro. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie huru arataʻiraʻa mai tā te taeaʻe Philip i faʻahiti i rave nei, ʻere? ʻAita ānei tātou atoʻa i roto i te mētēpara. Nā atu e tē vai nei te mau mea i mua i tō tātou mau mata, e hiʻo ana e vau, tei roto atoʻa tātou i te mētēpara. ʻOia. Tei roto ā tātou i te mētēpara, nō roto ā tātou i te mētēpara, i te mea, i te tātararaʻa mai, nō roto mai paʻi tātou i te ʻaita. Te reira mētēpara ia, maoti ia te Atua, i ʻatahia mai tātou, riro mai tātou ra, e. Huru e terā ʻāʻamu tā tātou i faʻatiʻa ihora i te ʻōmuaraʻa ra. E tuʻu paʻi i roto i te hōʻē vāhi, ʻaita paʻi hōʻē māniania faʻahou, te manu noa e ʻōna. E riro ia tā te Atua, tā teie fatu nō te manu, e ʻōpuaraʻa, e manu ia ē nō te manu, ʻia faʻahoʻi mai terā hīmene, tāna hinaʻaro atu ra, e hīmene, e riro atu i te reira hīmene, ʻia ʻoaʻoa ra, nā te mau taʻata i tuʻuhia mai te vāhi āteatea, hīmene ia teie manu, mai te reira atoʻa tā tātou hiʻoraʻa i te Atua, nō terā ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, e haʻapaʻo ia tātou i roto i te fenua, nō nā ʻĪteraʻera i roto i te fenua Tanaana, nō te mea, e hīmene tā te Atua e faʻaineine maitaʻi, ʻia hīmene, nō te mau nūnaʻa atoʻa e ʻāti ra, nā roto ia Ietu, terā hīmene ʻāpī paʻi, ʻia tā Ietu i hīmene, e riro atu ai, e ora nō te taʻata, e ʻoaʻoa paʻi te taʻata, e ora mai ia, te reira e taua hīmene, te auraʻa ra, e faʻanahoraʻa ia terā nā te Atua, e hana nā atu i te mētēpara, e ai huru e tei roto i te ʻaita atu ia, ʻaita e maʻa, nehenehe e tātou e turuʻi atu i niʻa iāna noa, e tāna e parau mai, tāna e haʻapiʻi mai. Roaʻa ia tātou terā paʻari e te ʻaravihi, e hīmene i terā hīmene nō ʻō mai te Atua ra, e te reira hīmene nō te riro ei maitaʻi nō te taʻatoʻa. ʻIa paʻi nā tātou noa, nā te taʻatoʻa. Nā te taʻatoʻa ra. Māuruuru. Philip, tē arataʻi ra te Atua ia ʻĪteraʻera e toru mahana i roto i te mētēpara. ʻEre? ʻAita e pape. ʻEre? Ia tāua, ʻere? E inu tāua i te pape i te mau mahana atoʻa. Mahana atoʻa. ʻEre? ʻIa hiaʻai tāua i te pape, e nehenehe tāua e inu. I ʻō nei, ʻaita e pape. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, āfea paʻi rātou e fānaʻo ai i te pape tā rātou e hinaʻaro ra? Uiraʻa maitaʻi roa, nō te mea, ʻua taiʻo aʻenei au i te tahi tuatāpaparaʻa a te mau ʻaivānaʻa, tē tātara ra rātou i te tahi o te mau pohe mamae mau ʻia pohe na te hōʻē taʻata. I roto i nā tātararaʻa e pae manaʻo tei tātarahia, tē vai ra te parau nō te ʻereraʻa o te pape, la déshydratation, mai te peu ē, nō te mea ʻua tae na tātou i te reira faito, ʻaita tātou hinaʻaro faʻahou i te pape. Nō te mea, i reira te tino e ʻimi ai i tōna maitaʻi i roto i te mea e toe ra i niʻa i te tino, i reira ʻōna e hohoni ai i te mau vāhi e mamae roa atu tātou. Te parau paʻi nō te ʻereraʻa o te pape. E te reira ʻereraʻa, mea pāpū maitaʻi ʻo ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, ʻua ʻere roa ʻo ʻĪteraʻera. E te poʻihā ra ʻo ʻĪteraʻera i terā pape. E mea ʻere tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te aha paʻi te Atua i ʻāfaʻi ai ia rātou i roto i te tahi vāhi, nō te mea te reira hoʻi te hinaʻaro. ʻIa taiʻo rā tātou i te taʻatoʻaraʻa o te pene, e parau nō ʻĪteraʻera, e ʻite ai tātou ē, e aha te tumu te Atua i rave ai i te reira ʻohipa. Nō te mea, ʻaita atoʻa, E ʻia rave te Atua i te hōʻē ʻohipa, e hoʻi tō rātou manaʻo i niʻa i te Atua, nō te hōʻē taime poto noa. Te reira atoʻa tō tātou fifi i teie mahana. ʻIa maʻiraʻahia mai i teie maʻi, te Tōvī 19 i roto i, tupuraʻa mai i roto i teie nei ao, mea rahi te taʻata i te hoʻiraʻa i te Atua ra. E i taeraʻa mai i te matahiti hopeʻa i topa aʻe nei, haʻamoʻe faʻahouhia te Atua i te rahiraʻa. Tē ʻite atu ra te mau taʻata, nehenehe tātou e piʻi i te mau ʻorometua e haʻapaʻo ra i te mau ʻētāretia, te mau faʻaroʻo atoʻa, te mau perepitero e haʻapaʻo ra, tē ʻite ra rātou ē, ʻua hoʻi faʻahou te taʻata i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻOia atoʻa ʻo ʻĪteraʻera. I te taime fifi ē, fāriu. E ʻua oti ana, haʻapaʻo i tō rātou hinaʻaro, haʻapaʻo i tā rātou faʻanahoraʻa. E te fifi rahi o ʻĪteraʻera te ʻohipa momu. ʻOia atoʻa paha i teie mahana. Nō reira paha tātou e ʻore i te pou auahi, i te pou ata a te Atua e vai nei i niʻa i tō tātou upoʻo, nō te mea, rahi aʻe tā tātou amuamuraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, i te tuʻu i tō tātou turi, ʻahiri paʻi tā tātou amuamuraʻa tei niʻa i tō tātou turi, mea maitaʻi aʻe te reira i te amuamu, nō roto noa mai te vaha, ʻaita rā tō tātou turi e tuʻu ra i raro. Tāparu i te Atua ē nō, e aha te mea e nehenehe ai tātou e ʻite atu i roto i tō tātou oraraʻa, i te mea, e ʻore roa te mata e nehenehe e ʻite, ʻua ʻite rā te Atua e aha te mea tāna e au i faʻanaho nō tātou. Māuruuru, Philip, ʻorometua, tē fātata nei tātou i te tae tā tātou ʻati. Teie manaʻo, ʻorometua, tē faʻahitihia i roto i tā tātou ʻīrava, e arataʻi ra paʻi te pou ata ia ʻĪteraʻera, i te vāhi tā te Atua i manaʻo ē, te reira te vāhi maitaʻi aʻe. ʻOia, ʻia au i tō rātou hiaʻai. Tē hinaʻaro nei te Atua i te faʻaʻite ia tātou ē, ʻo vai teie pou ata. ʻEre? ʻIa taiʻo nei tātou i te Ioane te pene 14 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti mai roto iāna. ʻEre? ʻIa haʻamoʻe te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa nā tātou i teie hepetoma nei, nō te mea, e au tātou ʻia nānā i tō tātou mata i niʻa iho i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai nā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē arataʻi nei te Atua ia ʻĪteraʻera i hea roa? ʻEre? Te uiraʻa, ʻorometua. E, tē arataʻi ra te Atua ia ʻĪteraʻera i roto i terā fenua tapu, tāna i tapu ia ʻAperahama, e ia ʻĪtaʻata, ia Iatopa e hōroʻa mai nō rātou, e nō te huaʻai o ʻAperahama, e terā paʻi fenua tapu, mai te haepa fenua tiu e te meri, e. Tōna atoʻa ia hinaʻaro nō tātou i teie mahana, nā roto paʻi ia Ietu, ʻia haere tātou i roto i terā fenua tapu. Te tahi hiʻoraʻa tāʻu e tāpeʻa noa mai ra paʻi nā roto i tō tātou mau manaʻo atoʻa, tē faʻatūtonu ra paʻi te Atua i tō tātou mata i niʻa iho iāna. ʻO vai paʻi ʻōna. Te tahi mau mea i roto paʻi i tō tātou oraraʻa, tē tāpeʻa noa i roto paʻi i tōʻu iho oraraʻa, te tahi mau parau, tātou pāpā, tātou māmā, te tahi mau ʻohipa i tupu, e ʻo tā i tāpeʻa mai, e ʻo te riro e paturaʻa mai tō ia huru i teie mahana, e te hōʻē mea tā i tāpeʻa mai, terā fānauraʻahia mai tā māua moʻotua, nā, parau nā, moʻotua hopeʻa, e hiʻoraʻa vau iāna, nā, mai terā atoʻa Ietu, mai terā atoʻa ʻo Enoho. Huru ē, teie tamariʻi, ʻia poʻi iāna ʻōna. ʻAita atoʻa e hōʻē ʻohipa e tāna e nehenehe rave. E taʻi noa ʻōna. E mutu, haʻatari, mai te mutu ʻaputa paʻi. ʻAita paʻi ʻōna e parau, hinaʻaro na ʻōna ʻia, nā hea parau na, ʻia haumiti na ʻōna, hinaʻaro na ʻōna ʻia maitaʻi ʻōna, e faʻahapu i te pape. Rā nō, e mutamuta noa ʻōna, hoʻi atu paʻi e hiʻo na ʻo ʻĪteraʻera ra, te reira paʻi e tamariʻi riʻi noa ia ʻo ʻĪteraʻera, e te hiʻoraʻa rā vau i te Atua i tōna paʻi ʻia faʻaora mai tōna here, e te haʻapiʻi noa ra e haere roa atu e tāpae roa atu i terā faito. Mai ia matara na mai terā taʻata, nāna feruriraʻa taʻata paʻari, ʻo Ietu ia. Te reira paʻi tāna, te reira paʻi te, nā, te faito tā te Atua hinaʻaro ra, nā roto i tōna here, tōna arataʻi, ʻia tumu tātou, e ʻia riro mai mai terā. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo nei, ʻaita tā tātou haʻapiʻiraʻa e oti ia, e pūʻoi ia tātou i te haʻapiʻiraʻa nō hoa here i muri mai. Nō reira, māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, e ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou, nā roto i te pure a te ʻorometua Freddy. ʻOia mau, ʻApā, tō mātou Atua e tō mātou Metua i te ao ra, ʻia raʻa, ʻia faʻateitei, faʻahanahana tō ʻoe iʻoa, ʻia faʻahanahanahia i te mau taime atoʻa i roto i tō mātou ʻāʻau, mai te reira, nā reira hia ra i roto i te ao atoʻa nei, i roto pū i tā ʻoe mau merahi, e tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa, tā ʻoe tuʻu i roto i te taʻatoʻaraʻa o te ao. Nō reira, tauturu ia mātou ʻia hīmene i te reira hīmene ʻāpī noa, e hinaʻaro ai atoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo atu i taua hīmene ra, e ʻite ra atu ē, ʻo ʻoe ia te tumu nō taua hīmene ra i vai ʻāpī noa ai, e Atua aroha noa, e hāmani maitaʻi noa, tē hinaʻaro noa mai nei ia mātou ʻia maitaʻi roa mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei i tō mātou Atua, māuruuru ai tō ʻoe maitaʻi rahi, haʻamaitaʻi mātou pāʻatoʻa, e rātou pāʻatoʻa, hōʻē ā, haʻamaitaʻi ra i roto i tō ʻoe here. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.